Tere veel kord ja mina olen Raido Taalman, Põhja-Eesti pommigrupi juhataja. Ja räägin teile täna demineerimiskeskusest, kui suure ala, mida me Eestis teeme, kui palju me teeme ja lõpus natuke ka seda, kuidas lõhke keha ära tunda. Noh, ei ole maailmas probleeme, mida ei saaks lahendada õigesti paigaldatud lõhkainega. Näete, oli maja, enam ei ole maja, eks? Täpselt nii see elu käibki. Demineerimiskeskus on päästeamet üks osakond ja tegeleme Eesti Vabariigis selliste sündmustega, nagu siin kirjas on, lahingumoon, lahingumoona likvideerimine, ohutu transport, ühesõnaga kõik see, et kõik see rämps saaks ära koristatud ja inimesed viga ei saaks. Lahingumoonaks meie nimetame kõik tööstuslikult toodetud lõhkekehi. Kõik see, mis te siin klassis näete, need on enamus on Eestist leitud, kahjutuks tehtud ja õppevahenditeks ja klassi toodud. Küll aga mõni on jah, toodud kas siis Ameerikast või kuskilt näidistena meile juurde. Pommikahtlused. Pommikahtlus, kui selline on, siis kõik võimalikud uudistest olete näinud. Kahtlased, kotid, pakid, me ei oskagi öelda, mis iganes, korvid. No, ühesõnaga kõik see. Kui inimesel tekib kahtlus, et leitud tundmatu või omanikuta ese on pomm, lihtsas eesti keeles. Pärast näitan teile mõnda pommikahtlusest, on tegelikult siin on pildid ka, et näeb, milline see pommikahtlus välja näeb. Plahvatusjärgne uurimine on üks meie tegevusvaldkond. Seda me teeme koostöös kaitsepolitseiga ja politseiga. Üldse meie demineerimiskeskus pigem töötab rohkem koos politsei ja kaitsepolitseiga, kui nüüd selle päästa poolega. Aga me teeme väga head koostööd ja ei saa me ilma nendeta hakkama ja samamoodi nemad ka vajavad meid aegajalt. Aga nüüd plahvatusjärgne uurimine, kui on toimunud mingisugune plahvatus, siis peale seda tuleb teha selgeks, mis plahvatas. Ja täpselt samamoodi peale plahvatus tuleb ära kontrollida ala, et seal ei oleks teist lõhke seadeldist või lõhke keha, mis võib veel plahvatada. See on meie töö. No meie suurimad plahvatused kaugemast minevikust on Lasnamäe, Paetänav, Punane tänav, seal oli neid ridamisi. Viimaseid suurimaid ja kõige siukese, noh, kuidas ma ütlen, ebameeldivam plahvatus oli muidugi Kuldnoka tänaval, kus siis meesterahvas läks oma teise poolega tülli. Tuli politsei ja peale seda, kui politsei oli uksele koputanud, toimus plahvatus. See oli selles suhtes kõige meie jaoks kõige ebameeldivam ja minu enda jaoks kõige ebameeldivam, kuna seal lisaks sellele hullumeelsele, kes tahtis surma saada, palun väga tema isiklik tragöödia, temast oli isegi kahju mitte, sai surma ka 2 kuune laps. Ja selles sündmuskohas tuleb kokku korjata kõik, mis seal leidub. Absoluutselt kõik. Me sõelume kogu selle pinnase ja lõptulemusena peame me jõudma sellele arusaamisele, mis seal plahvatas. Noh, on ka juhusid, kus me tegelikult selleni ei jõua, sellepärast, et see plahvatus on üsna tugev. Aga Paetänava plahvatus seal, kus pool maja kokku kukkus, tehti see töö ära, see töö kestis päevi ja päevi, aga tulemus oli korralik, me saime sealt kõik vajalikud asitõendid ja tänaseks on Paetänava pommimees kinni pandud. Pommiähvardus on siis tegelikult pigem see kuligaansus, kus inimene tekitab mingisuguse olukorda, kas siis nõuab kellegilt raha välja või ühesõnaga ähvardab kedagi õhkulast, ähvardab kedagi lõhkeseadeldisega. Nüüd meie ülesanne seal on kontrollida, kas ähvardus on tõene või mitte ja teistpidi, kui me selleni ei jõua analüüsi teel, kas ta on tõene, siis tuleb läbi otsida ja vaadata üle need see koht, kuhu ähvardus tehti, kas ta on siis mingi hoone, sõiduk, mis iganes. Hästi palju oli pommiähvardusi muidugi koolidele. Tänaseks on koolide pommiähvardused. See aasta on olnud koolidele pommiähvardusi 2. Varasemalt siin 90-ndatel oli neid 2 tükki nädalas. See oli nagu normaalne. Et tegemist on naljaga. Tehti need ära jäänud tunnid järgi nädalavahetustel, koolivaheaegadel. Lapsed pidid ikka õppima, peale seda nad mõtlesid, et ei, et see ei ole mõistlik tegevus
ja tänaseks jah on jäänud, see aasta on kaks, eelmine aasta oli üks pommiahardus koolil, et see tase on alla läinud. Tegelikult on seis selline, et noh, ma võin julgelt öelda, 99% pommiahardajatest saadakse kätte. Viimased aastad on kõik 100% kätte saadud ja kõik on ka karistatud kohe. Et noh, lisaks sellele, et kinni pannakse või siis kohtupoolt mingisugune, mis iganes tingimisi muud asi määratakse, tuleb ju kõik kahjud kinni maksta ja need ei ole üldse mitte väikest. Pommitehniline kontroll või VIP-kontroll? Noh, kõige suurem pommitehniline kontroll, kindlasti mäletate NATO tippkohtumine Eestis või Tallinnas. Siis me töötasime terve demineerimiskeskus, kõik see 75 inimestega meid rohkem ei olegi. Töötasid kokku, no mina isiklikult töötasin järjest 48 tundi, üsna väsitu oli. Aga tööga saime tehtud, midagi ei juhtunud ja noh, väga hea. Aga muidugi nüüd väiksemad, igasugune president läheb jõulude kirikusse. Tuleb mingisugune peaminister, president, tuleb siia, siis eelnevalt tuleb ju kõik ära kontrollida. Nüüd kuues tegevusvaldkond, mis me teeme, on ABK, aatombioloogia keemia. Moodsa ingliskeelse lühendiga CBRN. See tegevus on kõik see, mis on seotud radioaktiivsete ainetega, kemikaalidega, mis on ühendatud lõhkeseadeldisega. Ehk kui paahvatus käib, peale seda siis lendab laiali mingisugune saaste ja see on inimestel ohtlik, siis see on ka üks meie tegevusvaldkondas. Ja seitsmes, tuukritööd sise veekogudel tähendab seda, et kui vee alt keegi leiab mingisuguse lõhkekeha, siis tuleb see ju kahjutuks teha ja selleks on meil tuukrid. Põhjaregioonis ei ole ühtegi tuukrit, meil ei pole vaja neid. Meil on siin merevägi, kellel on tuukrid, aga lõuna, lääne ja ida regioonis on tuukrid täiesti olemas. Nüüd tegelikult siit on kaheksas puudu. See ei ole meie, kuidas ma ütlen, ametlik või tööjuhendist tulenev tööülesanne, aga me oleme võtnud endale ühe kohustuse, mida me täidame ja nüüd ta jõuab ka lõpuks sinna dokumentidesse, on see, et me teeme ennetus ja teavitustööd. Üks põhiline on kuuendate klassid õpilased käivad meil siin klassis. Räägime neile, kuidas käituda, mis moodi ära tunda ja kõike see, et kuidas tohib ja mida ei tohi. Nüüd demineerimiskeskus. Nagu ma ütlesin, päästeameti üks osakond. Kokku 75 inimest struktuuri järgi. Praegu on tänaseks on mõned inimesed vähem. Meil ei ole kõik täidetud. Koosneb ta neljast regionaalsest pommigrupist. Põhi, lõuna, lääne ja ida. Põhjaregioon, Tallinn-Harjumaa. Lääne on siis saared, Läänemaa, Järvamaa, Raplamaa, Ida- ja Lääne-Virumaa ja ülejäänud kõik jääb lõunale. Nüüd kui vaadata väljakutsed arvu, siin on kõik meie väljakutsed, mis me aastas saame. Kõik kokku, kõik see seitse, mis seal kirjas oli. See kaheksas on see, mida me ise teeme. Seda siin ei ole. Aga kõik see seitse, mis siin on, on siin kirjas. Nüüd, noh, 1400, kuskile sinna tuhandest üle ta jääb. Tänaseks on põhjaregioonile, see tähendab siis ainult Tallinna ja Harjumaa väljakutseid 450 ja natuke peale. See tähendab seda, et suurem osa sellest numbrist toimub siin Tallinnas ja Harjumaal. Mujal on vähem. Meil on rohkem igasuguseid pommikahtluseid ja muid asju. Plahvatused. Palju on Eestis plahvatusi olnud? No, tänaseks või mitte tänaseks, 23. oktoober on see kuupäev siin, mille on see statistika tehtud, peale seda me jälle aegalt uuendame, nüüd aasta lõpus tuleb uus, on 9 plahvatust. Eelmine aasta oli 10, 13, ta on jäänud siia sellesse piiri kuskil natuke üle 10, natuke alla 10. Nüüd kui te vaadatate seda numbrit siin, aastad 95, 94, 95, oli ju selline tore aeg, kus kogu kuritegelik kontingent tahtis oma raha saada ja tegutses siin päris usinasti. Ja mis on kõige parem vahend mõjutamiseks, otse loomulikult tekitada üks plahvatus, keegi kellegi ära koristamiseks täpselt samamoodi kasutati lõhkainet ja noh, siit see number ka siia üles jõudis. Nagu te näete, on see. Õnneks on see alla läinud. Kuritegelikult plahvatused on hästi madalad. No, neid ei olegi praktiliselt. Enamus on sellised lollused. Noh, noorukid proovivad, katsetavad, üritavad, mängivad oma igasuguste ainetega. Teine seltskond, kes on need metalliotsijad, käivad metsas nende metalliotsijatega ringi, leiavad
tahavad siis seda metalli kätte saada või lõhkeainet sealt kätte saada ja teevad mingisuguse vea ja lendavad paugu kõhku. Noh, siin on mõningad plahvatused näha. Tallinnas, Akadeemia tee, pürotehnika, toodete, ladu või tehas, Fortestar, lehest kindlasti olete lugenud. Viimane siuke tõsisem sündmus, kaitseministeerium, kus oli palju plahvatusi. Üks härrasmees tegi ise kahuri, vaadake ilus, töötas hästi, aga töötas ainult kaks lasku. Esimene läks korda, teise lasuga koos, lisaks kahurile läks ka üks käsi. Et inimesed ei õpi. Lõhkeseadeldised. Lõhkeseadel, kui me nägime lõhkekehasteks, lõhkekeha on see, mis on tööstuslikult toodetud. Lõhkeseadeldis on see, mis on keegi ise kokku pannud. Nüüd need numbrid kahjuks on hästi halvasti näha, aga ma siit, noh, nii nagu plahvatustegagi, see ajajärg siin oli hästi aktiivne, kus oli päris palju neid, tuli ära korjata. See number siin on 6 ja eelmine aasta oli 5. Täpselt samamoodi, see on hästi alla läinud. Õnneks neid hullumeelseid ei ole enam, kes neid teevad. Kui 90. aastatel oli Tartus oli tehas, kes tootis lõhkeseadeldisi. See ei olnud küll mingi seaduslik tehas, täiesti ebaseaduslikult nad töötasid. Aga kui on tarvijaid, siis on ka pakkujaid. Noh, siin on mõningad pildid lõhkeseadeldistest, et erinevad, kuidas nad siin tehtud on. Kelle jaoks täiesti tavaline lõhkeseadeldis? Eks, teen, panen niire lõksu sisse, panen lõhkeainet juurde ja kui lahti teed, käib pauk. Välja näeb nii kui üks tore tööriista kohver. Kui lahti teha, siis keegi kuri käsi on siia sisse midagi ehitanud. Pommikahtlused. Pommikahtlus on see siis, kui kellegil tekib kahtlus, et kohver või asi võib olla pomm. Noh, siin see number, siin seda tööd lihtsalt ei tehtud, sel ajal seda tegid teised inimesed. On siin algus oli ta nii nagu ta oli. Nüüd aasta 2005-2006. See oli see, kui toimusid Paetänava viimased plahvatused ja kohe väljakutsete arv tõusis. Niimoodi, et meil oli põhjaregioonis Tallinnas oli 8 pommikahtlust päevas. See on üsna koormav, aga noh, kõik tuleb ära kontrollida, ei saa ühtegi kotti ega pakki jätta kontrollimata. Ja kõik tuleb teha nii, nagu see turvalisus ette näeb. Tegelikult seda numbrit kõik mõjutab hästi palju see, kuidas meedia kajastab, mis meil endale Eestis juhtub. Ja teine asi, kuidas meedia kajastab välismaailma. Kui siin kuskil Norras seal paugud käisid ja nii edasi, siis kohe annab meil tunda. Kohe inimesed kardavad rohkem ja täiesti õigustatult. Selle kohta öeldakse ära iial ütle iial. Mõningad näited pommikahtlustest. Oli üks tore noormees, kes arvas, et ilgelt vahva on teha seda, kui kipalen tellis kivile teibi ümber, kirjutan peale pommi ja jätan ta ripakile. Noh, inimesed helistasid. Kellegi ilus kunstiteos vedeles pargi pingi peal. Noh, inimene hakkas kartma, teavitas, käisime tõime ära. No ja no, sellised pakid, no, riidekotte ja neid asju on ikka rohkem kui üks. Et oleme kokku puutunud nii sülearvutite, väga tähtsate dokumendi kohvritega, kui ka täiesti meeletu saasta ja prügiga. Viimane siuke jubedam prügikogemus oli see, kui Lasnamäe korter majas, kas oli siis sihilikult kellegi ukse taha viidud või oli keegi majaelanik, kes selle sinna tõstnud oli, kotis oli vana roiskunud liha, hästi jube ais oli seal, aga no, ära tuli see töö teha. Lõhkemata lahingumoon. Need arvud siin on, see arv näitab, mitu tükki ühes aastas on leitud lõhkekehased. Ja see lõhkekeha siia, sellesse numbrisse lähevad ainult need, mis on sisaldavad lõhkematerjali. Kõik see, mis on täismetallist õppe oma otstarbelised, neid me siia ei kirjuta ja samamoodi kõik need, mis on suuremad kui 20 mm. Väiksem kui 20 mm meie statistikasse ei lähe, meie loeme seda padruniks. Lõhkekehad hakkavad 20 mm. Millised lõhkekehad välja näevad? Noh, siin te näete neid erinevaid pilte. Siin klassis üldse kokku on 160 erinevat lõhkekeha ja see on selline kogus sellisest. Ja see pilt siin illustreerib hästi seda, kust kohast Eesti Vabariigis on leitud lõhkekehi. Üks punane täpp on üks väljakutse. Ega siis ju väga ei ole kohta, kus ei ole leitud. Saaremaa, hästi siuke sõrvesäär, täiesti must. Tallinn, Tartu ümbrus ja Ida-Virumaa on samamoodi täiesti must.
Et seal, noh, Eestis ei ole kohta, kus ei ole lahingut olnud ja ütleme, Eestis ei ole kohta, kus ei ole leitud lõhkekeha. No nii, sest nii palju siis meie tutvustusest. Nüüd hästi lühidalt, kiiresti informatsiooniks teile, et metsaseenele, no, ma ei tea, kaevetööd kodus, aias, ehitusplatsid, mis iganes, lõhkekehaga kohtuda on täiesti, nagu te pildi pealt nägite, täiesti normaalne. Täiesti võimalik, et lõhkekeha kokku puutute. Lühidalt kiirelt käin üle, näitan, mis asi see lõhkekeha on, miks ta nii ohtlik on ja mis siis tuleb teha, kui see lõhkekeha leiad. Lõhkekeha on mõeldud, näete, kolmeks asjaks. Kolm eesmärki tal on ja neid ta teeb päris hästi. Nende eesmärkidega saavad lõhkekehad väga hästi hakkama. Lõhkekeha tavaliselt koosneb kolmest komponendist. Kest, sütik, lõhkeaine. Ilma nendeta ta hästi tööd teha ei taha. Kui nendest üks ära võtta, no, kui me kesta ära võtame, siis töötab ka. Aga kui me võtame sütiku ära või võtame lõhkeaine seest ära, siis ta enam nii hästi ei toimeta. Kest ongi see, mis tekitab kilde ja tapab, tekitab purustusi. Ja see kild lendab üsna kiiresti ja üsna kaugele. Siukse killu lennukaugus võib olla sinna kuskile 700 meetri kuni kilomeetri peale. Ja noh, mõnda kildu kuuled, kui ta lendab, siuke suuremad killud vuhisevad hästi, väiksemad killud lendavad nii kiiresti, et neid ei kuulegi. Selleks, et lõhkekeha tööle hakkaks, peab lõhkekehal olema sütik. Sütiku eesmärk on see, et sütik paneb lõhkekeha tööle. Paneb lõhkeaine plahvatama. Ja ütleme nii, et kõik enamus lõhkekehi, mis me täna ikkagi Eestist leiame, on teisest maailmasõjast või esimesest maailmasõjast. Ja nad on mehaanilise sütikuga. Mõni üksik on küll mingisuguse elektroonilise vidinaga, aga neid on ikka väga vähe. Miks lõhkekeha on ohtlik? Kui te nüüd leiate mõne lõhkemata lõhkekeha ja vaatate, et noh, ta ei ole ju pauku teinud, järelikult ta ei tööta, siis on olukord selline, et lõhkeaine, üldjuhul trotüül on nendes vanades lõhkekehades, see ei aegu, ta töötab väga hästi edasi. Nüüd on mingi põhjus, miks lõhkekeha ei ole plahvatanud ja see põhjus on tavaliselt sütikus. Ja nüüd, kui te võtate selle lõhkekeha, liigutate seda, siis sütik hakkab tööle ja toimub plahvatus ja peale seda siis lendavad sellised killud, nagu te siin käega katsuda saite. Nende pommi kahtluste juures, kui te leiate mingi omanikuta eseme, mis ei ole mitte kellegi oma, siis on samamoodi, nii nagu ma rääksin siin Märt Ringmaast, kes jättis neid kotte, mis plahvatasid. See täpselt sama reegel, mis ei ole teie oma ja te ei tea, kelle oma on, ei maksa puudutada ja käitumisreeglid on nendel asjadel tegelikult ühesugused. Käitumisreeglid väga lihtsalt, mingil juhul ei tohi puudutada. Tuleb minna ohutusse kaugusesse, kui te leiate lõhkekeha, see lõhkekeha seisis 40-50 aastat maa sees või maa peal ja keegi teda ei puutunud, ta ei plahvatanud, siis järgmised 40-50 minutit ta ka pauku ei tee ausõna. Kui te teda torkima ei lähe. Märgistada ära see asukoht, et pärast ilust üles leiad, sest kuidas sa muidu häirekeskusele teavitad, kus sa selle leidsid. 112 on see. Ja tuleb häirekeskusele anda täpne asukoht ja oodata seal koha peal, kuni abi teieni jõuab. Milline on see ohutu kaugus? Ohutu kaugus on, noh, sõltub lõhkekehast. Kui me räägime lennukipommist, kilomeeter, eks? Kui me räägime väikesest käsigranaadist, võibolla on see 200 meetrit. Aga seal on see, et jälgige sellist reeglit. Nii kaua, kui teie näete lõhkekeha, nii kaua lõhkekeha näeb teid. Ehk, kui toimub plahvatus ja te näete seda lõhkekeha, järelikult te saate pihta. Nüüd, kui te enam ei näe seda, ehk lähete ära nurga taha, varja taha kuskile eemale piisavalt kaugele, siis järelikult ei saa ka need killud teieni lennata, sellepärast, et seda otse lennumaad ei ole. Muidugi lisaks sellele killule on ka lööklaine, mis sealt tuleb. Lõpetuseks kindel üks ja kindel reegel. Ära näpi, käpi, topi ja kõik on okei.